Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз абонны программӕйы. Ног низы ныхмӕ уагӕвӕрдтӕ фӕкарздӕр кӕнын оперативон штаб ӕмбырд ацыд хицауады хӕдзары. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ цавӕртӕ сты? Футболон турниртӕм алыхуызон спортивон мадзӕлттӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты Фиагдоны фӕсивӕдӕн ацы цау бӕрӕгбон у. Стадионы арӕзтадмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй. Ног уӕлдӕфон гӕнӕнтӕ ныр Дзӕуджыхъӕуӕй атӕхын уыдзӕн Каирмӕ. Фыццаг хатт Дзӕуджыхъӕуы аэропорты ӕрбадт авиакомпани «Северный ветер» аэробус. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдард управленийы амындмӕ гӕсгӕ коронавирусы ныхмӕ уагӕвӕрдтӕ хъӕуы фӕкарздӕр кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Уӕлдӕфон ӕмӕ ӕфсӕнвӕндаггон транспорты хуызты республикӕмӕ цы бӕлццӕттӕ ссӕуа, уыдонӕн бардзысты сӕ буары тӕвд. Низы миниуджытӕ кӕм раиртасой, уыдон дӕтдзысты сӕрмагонд иртӕстытӕ. Тускъаты Таймураз муниципалон скондты сӕргълӕуджытӕм фӕсидт дзуапдӕттӕг ведомствотимӕ ӕмгуыст кӕнын, цӕмӕй низ ма парахат кӕна. Ӕмбырды ма иу хатт фӕнысан кодтой, ахсджиаг у вакцинаци ацӕуын. Цӕгат Ирыстоны ивгъуыд суткӕмӕ ковидӕй фӕрынчын 10 адӕймаджы ацы нымӕц бонӕй-бон фылдӕр кӕны. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уавӕр гӕнӕн ис ӕмӕ февзӕрдӕр уа. Хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый тыххӕй бӕлвырддӕр Гугкаты Иринӕйы ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты та коронавирусы уавӕр февзӕрдӕр ис. Кӕд ковиды госпитӕлтӕ сабыргай ӕхгӕдтой, уӕд та сӕ ныр ногӕй ифтонг кӕнынц медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Тагъды хуызы клиникон рынчындоны специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй низ ферыгондӕр. Кӕд раздӕр рынчындонты фылдӕр уыд ацӕргӕ адӕм, уӕд ныр ам бирӕ ис фӕсивӕды минӕвӕрттӕй. Кроме того, мы отмечаем, что Нӕ бон ма зӕгъын у, клиникон уавӕр кӕй аивта. Пациенттӕ хъаст кӕнынц сӕ хъуыр ӕмӕ сӕ сӕр кӕй риссы, уымӕй. Бирӕтӕ сӕ ӕхсӕнӕй дӕр фӕхъӕрзынц. Фӕстаг суткӕмӕ махмӕ медицинон куыстмӕ ӕрбацыд 49 адӕймаджы. Уыдонӕй 34 ныууагътам ам рынчындоны. Уыдонӕй ӕртӕйӕ сты реанимацийы. Адӕмӕн сӕ фылдӕр маскӕтӕ нал дарынц, уӕдӕ не ххӕст кӕнынц социалон дистанци дӕр. Ӕмӕ ахӕм уавӕрты рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уый диссаг нӕу. Эпидемиологон уавӕр ма февзӕр уа, уый тыххӕй регионы фӕстӕмӕ сног кӕнын хъӕуы ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны уагӕвӕрд. Ӕмӕ кӕд ныридӕгӕн амынддзинӕдтӕ сты, уӕддӕр сӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Нӕ амынддзинӕдты сфидар кодтам ахӕм фӕтк. Ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты куысты пълан сӕ бон архайын у изӕры 6 сахатӕй 2 сахаты онг. Уӕдӕ стъӕлттӕ дӕр кӕрӕдзимӕ 2 метрӕй хӕстӕгдӕр куыд нӕ уой, афтӕ. Ӕхсӕвыгон цы фӕлладуадзӕн бынӕттӕ кусы, уыдоны архайд бауромын, ӕрлӕууын кӕны сывӕллӕтты ирхӕфсӕн центрты куыст дӕр. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады снысан кодтой сӕрмагонд пълан уавӕр куы февзӕр уа, уӕдмӕ. Сфӕстауӕрц кодтой хъӕугӕ медикаменттӕ дӕр ӕмӕ сӕ ӕппыныдзух баххӕст кӕнынц. Уӕвгӕ та хи низӕй бахизыны ӕппӕтӕй хуыздӕр фӕрӕз вакцинӕ скӕнын, зӕгъынц специалисттӕ. Иммунизаци ацӕуӕн ис лӕвар, ӕрмӕстдӕр хъӕуы поликлиникӕмӕ бацӕуын. У нас уже Цы бӕрӕггӕнӕнтӕ райстам, уыдонмӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕй прививкӕтӕ скодтой 56 000 адӕймаджы. Уый проценттӕй у авдӕй чысыл фылдӕр. Ӕмӕ нын дохтыртӕ-иммунологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй коллективон иммунитеты цӕмӕй сӕвзӕра, уый тыххӕй хъуамӕ иммунизаци ацӕуой цӕрджыты 60%. Ӕмӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъӕуы специалисттӕм байхъусын. Ацы фарста сӕйраг уыд ацы къуыри оперативон штабы ӕмбырды дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй хъӕуы рагагъоммӕ бацӕттӕ кӕнын медицинон куыстуӕттӕ, сбӕрӕг кӕнын кӕм арӕзт ӕрцӕудзысты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ рынчынтӕн бахъуаджы сахат. Гукаты Ирина, Галина Григорян, Дедегкаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. 899 субъекты чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады архайынц Алагиры районы. Кусынц дзы 2300 адӕймаджы. Районы уыд хицауады ӕмбырд. Сӕрдариуӕг дзы кодта Тускъаты Таймураз. Ныхас кодтой Алагиры районы социалон-экономикон рӕзтыл. Цы фарстатӕм аздӕхтой фылдӕр се ргом, уый уын радзурдзыстӕм. Алагиры районы бюджеты хи ӕфтиӕгты нымӕц фылдӕр кӕны. Хатдзӕг скодтой фондз азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Фаронимӕ абаргӕйӕ ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты 67%. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы бӕрӕггӕнӕн хъӕуы бахъахъхъӕнын. Вместе с Минфином Алан Салтанбекович провести анализ вот, сохранение данной динамики до конца 2021 года. Вот те цифры увеличения, которые наметили за текущие 5 месяцев, они существенно перекрывают запланированный дефицит бюджета. Дзырдтой районы социалон-экономикон къабӕзты рӕзтыл. Муниципалитетты ис чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис бизнесы 999 субъекты. Ӕдӕппӕтӕй 2300 амалхъом адӕймаджы. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы раззагдӕр экономикон зонӕты рӕзтмӕ. Районы сӕ куыст райдыдтой ӕртӕ резиденты. Бынӕттон цӕрджытӕн сӕ бон у раттын 150 ног куысты бынаты. Районы ис фондз инвестицион проекты, се хсӕн Мамысон ӕмӕ Цъӕй. Районы разамындмӕ уыд курдиат Цъӕйы проектимӕ баххуыс кӕнын. Хъӕуы йӕ рӕзты программӕйыл бакусын. Тускъаты Таймураз ма бабар кодта, районы ныронг цы объекттӕ хъуамӕ конд уыдаиккой, уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ фӕуын. Это Алагир, четвертая школа, поселок Узыка и седьмой детский сад, пристройка. Вот их надо в кратчайшие сроки завершить. Средства выделены по здравоохранению, объекты 2022 года, Сусан Аркадьевич, это Царикова и Красный Ход, себе пометку сделайте, на контроль возьмите. Есть дальше по Нукаву тоже, Константин Муратович, проедьте, посмотрите, определите необходимые для завершения финансовые ресурсы, и нужно завершать, потому что негоже объект в рамках национального проекта и уже полгода не эксплуатируется. Хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг бахӕс кодта алы муниципалитеттӕн дӕр сӕ ӕфтиӕгты уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Сӕ бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй ӕрдзурдзысты хицауады радон ӕмбырды. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрӕфы районы бюджеты хъалонтӕй конд ӕмӕ ӕндӕр хуызты ӕфтиӕгтӕ 115% бӕрц фӕфылдӕр сты 2010 азимӕ абаргӕйӕ. Фӕрӕзтӕ систы 14 милуан сомы, уый бантыст хъӕууонхӕдзарадон зӕххыты хаццоны руаджы. Районы социалон ӕмӕ экономикон рӕзты бӕрӕггӕнӕнтыл ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны муниципалон скондты советы ӕмбырды. Уыимӕ ма ӕрдзырдтой, район 2002 азы цы къуылымпытимӕ сӕмбӕлд, ууыл. Райхалинаг фарстаты хсӕн районы социалон ӕмӕ культурон объектты хъахъхъӕд терроризмы ныхмӕ. Хъуыддагмӕ бӕрнонӕй ӕркӕсынӕн совет бафыста бадзырд ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикӕйы сӕйраг управлениимӕ. Советы уӕнгтӕ ма ӕргом раздӕхтой ӕфсадмӕ расидты къамисты куыстмӕ, стӕй 19 сентябры Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕм. Ӕркастыстӕм, мӕнӕ цы ӕвзӕрст уыдзӕн сентябры мӕй Государственный Думӕмӕ, хиос фарстатӕм цы хӕстӕн ли, уыдонмӕ гӕсгӕ куыд сӕ хъуамӕ царды рауадзӕм, хиос фарстатӕм. Ӕркастыстӕм, мӕнӕ иууылдӕр ӕй зонут, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕуы призыв нӕ ӕфсадмӕ. Мӕ иуӕдз фарстайы дӕр къуылымпытӕ ис, ӕмӕ сӕ цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм, иуӕдз фарстатӕм дӕр каст. Сидзӕр сывӕллӕттӕй астӕуккаг профессионалон ахуырад исын фӕнд чи кӕны, уыцы сидзӕр сывӕллӕттӕн депутаттӕ расидтысты квотӕ снысан кӕнын. Уый тыххӕй ныхас кодтой парламенты советы ӕмбырды. Фӕнд кӕнынц, ӕнӕ ныййарджытӕй чи баззад, уыдонӕн колледжтӕм ӕмӕ техникумтӕм цӕугӕйӕ сфидар кӕнын квотӕйы 10%. Уый ӕнӕ конкурсӕй ныхасмӕ цыд скъолаты дистанцион хуыз ахуырады тыххӕй. Коллеги, данный законопроект вносит депутат Государственной Думы Лебедев. Законопроектом уточняются общие требования к реализации образовательных программ и устанавливается запрет на использование дистанционных образовательных технологий электронного обучения при реализации образовательных программ начального общего и основного общего образования. При этом указанные технологии при реализации образовательных программ среднего общего образования могут использоваться только по заявлениям в письменной форме родителей или законных представителей несовершеннолетних учеников. Республикӕйы депутаттӕ бафыстой закъон коммерцион организациты ӕмӕ амалхъом адӕмӕй туристон-рекреацион комплекс «Мамысон-ы резидент чи сси, уыдоны тыххӕй дӕр. Уыдон 10 азы нӕ фиддзысты транспортон хъалон. Сбӕрӕг сты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы бынатмӕ кандидатты дыууӕ номы. Россети Цӕгат Кавказы филиалы директоры хӕдивӕг Милдзыхты Вячеслав ӕмӕ ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад «Колос-ы» генералон директор Ходы Мӕдинӕ. Ацы кандидаттӕ райстой ӕппӕты фылдӕр баллтӕ. Конкурсы къамис йӕ хыгъды 10 адӕймаджы, афтӕмӕй ӕркаст 14 кандидатмӕ. Сты алы къабӕзты минӕвӕрттӕ. Ныр та уӕлахиздзаутӕм ӕркӕсдзысты Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды сессийы. Ӕмӕ та уӕд ногӕй хъӕлӕсты руаджы равзардзысты горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы. Мӕскуыйы цӕуы чингуыты фестиваль. Бӕстӕйы сӕйрагдӕр фӕз Сырх фӕзы быруйы алыварс равӕрдтой чингуытӕ. Архайынц сӕ куыд зындгонд рауагъдӕттӕ, афтӕ ныридӕгӕн уыцы хъуыддаджы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Ӕрвылазон мадзал саразыныл бацархайдтой мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты федералон агентад, Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрад ӕмӕ Мӕскуыйы хицауад. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мӕскуыйы сӕйраг фӕз цалдӕр бонмӕ сси стыр литературон бӕрӕгбоны бынат. Чингуыты ӕвдӕм фестиваль Уӕрӕсейы егъаудӕр мадзӕлттӕй иу. Архайынц дзы 300 рауагъдады нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Цӕгат Ирыстонӕн дӕр ис, сӕрыстыр цӕмӕй уа, уый, ӕмӕ йӕ республикӕйы делегаци ӕвдисы. Интерес. Нӕ стенд бирӕты сцымыдис кодта. Фестивалы уазджытӕй нӕм алы ӕртыккаг адӕймаг ӕрбацӕуы. Фӕнды сӕ республикӕимӕ баст литературӕ хуыздӕр базонын. Исынц дзырдуӕттӕ ӕмӕ журналтӕ, кӕсынц нӕ националон хӕринӕгты тыххӕй ӕмӕ горӕты нырыккон нывтимӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Чингуыты фестиваль ис балхӕнӕн рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕ, уыцы чиныг, диссаджы уавӕртӕ ӕмӕ зындгонд фысджытимӕ аныхас кӕныны фадат. Уымӕй уӕлдай, фестивалы 12 фӕзыл ацӕудзӕн 500 мадзалы, се хсӕн презентацитӕ, лекцитӕ, концерттӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ спектакльтӕ. Базонгӕ стӕм иннӕ регионты ӕрвылбоны мыхуыримӕ. Мӕхицӕн райстон сывӕллӕтты конд журналтӕ. Ӕркӕсдзыстӕм сӕм, чи зоны, ӕмӕ дзы нӕхицӕн исты ногдзинӕдтӕ базондзыстӕм. Уый ахсджиаг у, цӕмӕй рӕзӕм ӕмӕ бынаты ма лӕууӕм. Фестиваль ӕрвылаз йӕхимӕ лвасы сӕдӕгай адӕм. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ чиныг абон дӕр адӕм кӕсынц. Предоставилась возможность Замманай фадат ацы ӕппӕт хъӕздыг литературӕимӕ иу бынаты базонгӕ уӕвын. Ӕппӕт Уӕрӕсейы мыхуыртӕ ам баиу сты, мадзалы руаджы ма уырны чиныг ӕгас уддзӕф нымӕцон уӕлӕфтуантӕ ӕххӕстӕй кӕй нӕ баййафдзысты. Журналтӕ ӕмӕ чингуытӕ ныр дӕр сты актуалон. Фестиваль цӕудзӕн дыууынӕм июнмӕ. Ӕххӕст дзы кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы санитарон домӕнтӕ. Ӕрмӕст маскӕтӕ, социалон дистанци ӕмӕ билеттӕ онлайн ӕлхӕнгӕйӕ ис хи тӕссаг низӕй бахъахъхъӕнӕн. Брытъиаты Феликс, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Коронавирусы рынчынты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый фӕдыл ирон чъириты фестиваль фӕззӕгмӕ аргъӕвтой. Уый тыххӕй фехъусын кодтой фестиваль аразджытӕ. Мадзал ацӕудзӕн октябры мӕйы зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм. Раздӕр фестиваль фӕнд кодтой дон фыццӕгӕм июнӕй дон ӕвдӕм июньмӕ скӕнын. Цӕгат Ирыстоны ацыдысты демонстрацион фӕлварӕнтӕ экономикӕ ӕмӕ бухгалтерский учет ӕмӕ гостиничный бизнес и туризм. Сарӕзтой сӕ Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы. Демо-экзамены хъуыд хынцинӕгтыл дыууӕ модульмӕ гӕсгӕ бакусын. Фыццаг хайы цыппар сахатмӕ студенттӕ куыстой иу Ц бухгалтерия программӕйы операцитыл. Фысымуӕтты куысты тыххӕй фӕлварӕн та у цалдӕр хайы. Ӕнӕ ацы фӕлварӕнӕй рауагъдонтӕ диплом нӕ райсдзысты. На качество обучения. Ахуырады хӕрзхъӕддзинадыл фӕлварӕн тынг ахады, студенттӕн фадат дӕтты сӕ зонындзинӕдтӕ равдисын. Хуымӕтӕг документтӕй райдай ӕмӕ финансон къабазимӕ баст хӕслӕвӕрдты онг иуылдӕр сты ахсджиаг. Фыййагдоны спортуарзджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлварынц ног аив кӕрты. Ахӕм фадат сын фӕзынд республикӕйы хицауад ӕмӕ хӕрзгӕнӕджы ӕххуысӕй. Фӕсивӕд ныр ӕппынӕдзух хъазынц футболӕй, расидынц турниртӕ дӕр, фӕлӕ спортивон фӕз кӕронмӕ арӕзт не рцыд. Цӕй аххосӕй уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Ацы стадионы арӕзтадмӕ Фыййагдоны фӕсивӕд рагӕй ӕнхъӕлмӕ каст ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ. Ӕрӕджы спортуарзджытӕн поселочы байгом егъау ӕмӕ аив кӕрт. Республикӕйы хицауад ӕмӕ хӕрзгӕнӕджы ӕххуысӕй фӕсивӕдӕн фадат ис спорты алы хуызты. Уыимӕ ма сӕ аразынц футболон турниртӕ дӕр. Через Минспорт России лӕвӕрд ӕрцыди ацы стадион Фыййагдонӕн ахӕм условиимӕ, ӕмӕ покрытие хъуамӕ радтаиккой, фӕлӕ йын бацӕттӕ кӕнын хъуыди йӕ бындур, йӕ основани. Агуырдтам, чи нӕм фӕкӕса. Уыцы хъуыддаджы махӕн баххуыс кодта иу тынг хорз лӕг, ӕмӕ дыууӕ мӕйы дӕргъы йӕм ӕрцыди бирӕ куыст, бирӕ материал ласт. Ам ис бынӕй дренажтӕ, водостоктӕ ӕмӕ бирӕ диссӕгтӕ, ӕмӕ сыл бирӕ техникӕйы фӕкуыстой. Цъӕхфӕлысты дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Проектмӕ гӕсгӕ ма дзы фӕзындзӕн бадӕн бынӕттӕ, спортивон корт, дзаумӕттӕ ивӕн уаттӕ. Уыимӕ ма йын саив кӕндзысты йӕ алфамблай. Гом арвы бын спортивон фӕз арӕзтад та бынӕттон цӕрджытӕн у уӕлдай ӕхсызгон. Ацы фӕз чи у, ууыл алы бон дӕр ӕм цӕуынц сабитӕ. Ӕмӕ дзы тынг зӕрдиагӕй хъазынц. Мӕнӕн мӕнӕ дӕсӕм хӕдзары цӕрын, мӕ рудзгуытӕ ацырдӕм сты. Ӕмӕ сын сӕ хъӕлдзӕг худтмӕ вӕййы мын тынг ӕхсызгон. Ӕгайтма хъазынц, ӕгайтма сын и ахӕм фадат. Арӕзтад кӕд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, уӕддӕр ма дзы ис лыстӕг куыстытӕ. Уыдонӕн ӕмткӕй райсгӕ фӕрӕзтӕй хъӕуы 7 милуан соммӕ ввахс. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ спортсментӕ зӕрдӕ дарынц, спорты райрӕзтмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон се ргом кӕй раздахдзысты ацы фарстамӕ. Пелиты Сабина, Дедегкаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы архайы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты акци «Вечный огонь в нашем сердце» мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн бон агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны ацыди газы кусӕнгӕрзты ифтонгдзинады профилактикон мадзал. Патриотон акци снысан кодтой Намысы мемориалы комплексы скӕнын. Профилактикон куыстыты рӕстӕг арт сыгъди рӕстӕгмӕ кусӕнгӕрзты фӕрцы. Афтӕмӕй иу минут дӕр хуыссыд нӕ уыди. Мадзалы архайджытӕ ӕрымысыдысты, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты быдыры чи баззади, уыдоны рухс ном. Акци, ӕппӕтуӕрӕсейы акци «Вечный огонь в нашем сердце», зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ ам Дзӕуджыхъӕу дӕр баиу и уыцы акцимӕ, ӕмӕ акцийы мидӕг мӕнӕ «Вечный огонь»-ыл бацалцӕг кӕндзысты «Газпром»-ы кусджытӕ, цӕмӕй арт чи у, уый хъуамӕ судзгӕ кӕна цалцӕджы рӕстӕджы дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй ма ахуысса, уый тыххӕй йӕм сӕмбырд стӕм ӕмӕ арт фыццаг ахӕсдзысты лампӕмӕ, сӕ куыстытӕ бакӕндзысты ӕмӕ стӕй арт фӕстӕмӕ вечный огоньмӕ бандзардзысты. Ӕмӕ уый уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй арт макуы ахуысса, ма вечный огонь уый у махӕн нӕ зӕрдӕйы хъуамӕ уа кӕддӕриддӕр ӕмӕ уыцы артӕн хуыссынгӕнӕн нӕй. Вечный огонь посвящен героям, которые боролись за наше здоровье, за наше счастье, за наше небо. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн ӕхсызгон хъусынгӕнинаг зӕххастӕу денджыз Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕм фӕхӕстӕгдӕр. Сӕ удӕнцойдзинадӕн фӕзынд ног рейс Каирмӕ. Египеты курортмӕ бахауӕн ис 3.30 сахатмӕ. Кӕдӕм ма атӕхын уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕппӕтадӕмон авиацион традици ног борт хъуамӕ ацӕуа донӕй конд аркӕйы бын. Афтӕ вӕййы ног маршрутыл рейсытӕ куы фӕзыны, уӕд. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты авиакомпани «Северный ветер»-ы аэробус ӕрбадт фыццаг хатт. 2 сахаты фӕстӕ абалц кӕндзӕн Каирмӕ. Комкоммӕ бастдзинад Каиримӕ Цӕгат Ирыстонӕн раздӕр никуы уыд. Билеттӕ исынмӕ адӕм рады лӕууынц. Ууыл дзурӕг у, уӕлдӕфон науы Египетмӕ уӕгъд бынӕттӕ кӕй нал ис, уый. Афтӕмӕй хӕдтӕхӕджы ис бынат 230 бӕлццонӕн. Каирмӕ ныр атӕхӕн уыдзӕн алы цыппӕрӕмы дӕр. Бынатмӕ фӕхӕццӕ уӕвӕн ис ӕртӕ сахаты ӕмӕ ӕрдӕгмӕ. Бортмӕ схызт канд Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр регионтӕй дӕр. Ӕз дӕн египетаг, фӕлӕ цӕрын Уӕрӕсейы. Тӕхын мӕ цардӕмбалимӕ, уый у дзӕуджыхъӕуккаг. Уый размӕ-иу тахтыстӕм Мӕскуыйӕ, фӕлӕ ног рейс Дзӕуджыхъӕуӕй у асламдӕр ӕмӕ хуыздӕр. Уымӕ гӕсгӕ ныр сфӕнд кодтам ардыгӕй атӕхын. Мӕ чызг ӕмӕ йӕ хъӕбулимӕ тӕхӕм баулӕфынмӕ. Мӕ чызджытӕ хӕдтӕхӕджы уӕвгӕ фыццаг хатт сты. Стӕм Читайӕ, нӕ балц ракодтам Байкалӕй. Зӕрдӕмӕ дарӕм, Каирӕй хорз ӕнкъарӕнтимӕ кӕй сыздӕхдзыстӕм, ууыл. Регистраци чи ацыд, уыцы сӕдӕйӕм бӕлццоны зӕрдӕ аэропорты кусджытӕ балхӕдтой зӕрдылдарӕн лӕварӕй. Уадз ӕмӕ хорз ӕнкъарӕнтимӕ Цӕгат Ирыстонӕй йӕ балц дарддӕр акӕна. Спасибо большое, я очень рад подарок. Спасибо. Дзӕуджыхъӕуӕй ма ныр хӕдтӕхӕгыл абалц кӕнӕн уыдзӕн Ереван, Баку ӕмӕ Симферопольмӕ. Дыццӕджы-иу хӕдтӕхджытӕ абалц кӕндзысты Ереван ӕмӕ Симферопольмӕ. Бакумӕ рейсытӕ байгомдзысты дыууынӕм июнӕй фӕстӕмӕ алы хуыцаубоны. Поздравляю всех нас с началом. Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй Ереван, Баку, Каир ӕмӕ Симферопольмӕ атӕхӕн кӕй ис, уый фӕдыл се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Ӕппӕт пайдадзинады тыххӕй мӕ дзурын нӕ фӕнды, фӕлӕ ацы рейсӕн ис стыр хъомыс. Фӕсарӕнтӕм ног рейсыты руаджы нӕ республикӕ уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ схызт. Уый фӕрцы нын фӕзынд ног фадӕттӕ. Ног рейсытӕ снысан кӕнын ӕмӕ аэропорт ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын бантыст республикӕйы разамынды фӕрцы. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕджы архайды руаджы цыбыр ӕмгъуыдмӕ баныхас кодтам авиакомпанитимӕ, транспорты министрадтимӕ дӕр кӕрӕдзийы бамбӕрстам. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ нӕ аэропорты райрӕзтӕн стыр ахъаз сты. Иу ныхасӕй цыбыр рӕстӕгмӕ стыр куыст бакодтам. Уымӕй уӕлдай ма ныр къуыри иу хатт алы майрӕмбоны дӕр Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ уыдзӕн райсом рейс. Фараст сахат ӕмӕ дыууын минутыл-иу Нордвинд хӕдтӕхӕг Ирыстонӕй абалц кӕндзӕн Мӕскуыйы аэропорт Шереметьевомӕ. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.